Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan. Masih tentang pelajaran yang bisa diambil dari peristiwa menjelang dan wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wala raiba lan ora ana keraguan iku mujud. Anna minta fihil qoli, saat temene iku termasuk ucapan sing tidak berguna, wal amali lan amal sing tidak berguna. Anna amida ing yen to nuju sapa kita menuju ba'da mururi ma sakwuse lewate mongso yuqaribu kang mendekati apa ma arba'ata asyara ing 14 apane qarnan abate ala zalika tarikh ing atase mengkono lah sejarah. Wanujayi'u makonuli menyanyiakan sapa kita al-waqta ing wektu. Wanastasiru lan ngububi sapa kita. Ngububi asyahna'a ing kebencian wal baghdha lan kemarahan. Itu loh kaitan dengan siapa seharusnya menjadi khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatan beliau. Penggantinya siapa dalam kepemimpinan? Kalau nabi, kenabian dan kerasulan tidak bisa digantikan. Tapi kepemimpinannya siapa yang berhak menggantikan? Kita tidak perlu, menurut beliau almarhum Said Ramadan ini, untuk mengungkit-ungkit kembali, apalagi memanas-manasi. Fisabilil qawli ing dalam dalane ucapan bi anna hadza. Kalau saat ini ikilah wong iku kana ana sapa hadza iku aulal wa utama bil khilafati kan jadi khalifah amdalika apakah itu? Tidak usah kita bicara ini lebih utama, itu lebih utama. Cukuplah sejarah itu kita baca dan kenyataan kita terima. Abu Bakar telah terpilih menjadi khalifah. Nggak usah diperbincangkan lagi apakah ada orang lain yang lebih berhak, apakah Sayyidina Ali misalnya. Toh nanti Sayyidina Ali juga jadi khalifah kok. Pada kekhilafahan keempat nanti. Dan Sayyidina Ali sendiri taat dengan kekhilafahan Abu Bakar. Dan setelah itu Sayyidina Umar. Apa tidak bisa kita lihat bukti nyata? Sayyidina Umar itu dipek mantu Sayyidina Ali. Kalau memang Sayyidina Ali menganggap Abu Bakar, Umar itu adalah perampok kekhilafahan. Nah, cara Syiah kan dianggap perampok gitu. Orang yang sangat jahat. Masa Abu Bakar Umar seperti itu? Lah wong putrine Sayyidina Ali jenenge Ummu Kulsum. Itu kayak bojo karo Sayyidina Umar. Salah satu garwane Sayyidina Umar adalah Ummu Kulsum, putrine Sayyidina Ali. Fakta sejarah ini yang menjadikan pendapat ahli sunnah itu yang kuat. Nak pancen dianggap ahlun nar,
penduduk neraka. Mosok anake dipek Sayyidina Umar diwehke pek bojo. Itu fakta-fakta seperti itu. Dan ternyata Sayyidina Ali tetap bekerja, tetap berdakwah, tetap berjihad di bawah kepemimpinan mereka. Ma'anna ashabal alaqah, dan sertane sak temne pemilik kaitan tadi, ampusahum ya diri mereka, ikulam yakum tidak berdiri bainahum antara ashabul alaqah apa ayu syiqaqin, endine perpecahan min hadzal qabil sange ikhlas warna ya. Wa ma madu liliqa'i rabbihim, wa ma madolan ora padha melewati sapa mereka dalam kehidupan ini sampai kemudian wafatnya liliqa'i rabbihim, untuk menjumpai Tuhan mereka, wa illa wahum, kecuali hale utawi mereka iku yang buduna podo berdetak jantungnya sapa mereka biqalbin wahidin, kelan satu detak yang satu, hubban krana cinta, wa tadhamunan lan saling mendukung. Rabi'an ing dalem kaping 4, ini nyindir Syiah ya. Mbok rasah ngono. Wong Sayyidina Ali ora sampai segitunya. Ngono nggih. Syiah ini kalau koyo-koyo wis masyaallah bencine ngono. Abu Bakar Umar Utsman ini sak pol-pol dipol-pol ge. Jadi saat tapi ini Syiah, sebagian Syiah. Ya ada Syiah seperti Syiah Imamiyah itu rodok santai sithik. Kalau Syiah Imamiyah itu hanya sekedar gini, Abu Bakar, Umar, Utsman itu masih di bawah standarnya Sayyidina Ali. Harusnya sebaiknya Sayyidina Ali yang jadi khalifah, hanya begitu tok. Tapi pemerintahan Abu Bakar, Umar, Utsman sah. Itu rada mending jen. Kalau yang lain bukan hanya Sayyidina Ali lebih utama, itu pemerintahan itu tidak sah. Pemerintahnya Abu Bakar, Umar, Utsman itu. Nah, itu yang jadi repot. Dan mau dikalahkan oleh fakta sejarah, Sayyidina Umar jadi mantune Sayyidina Ali, itu fakta sejarah. Rabi'an ing kaping 4, an-nahyu, larangan al-ittikhadzil kuburi, sang menjadikan kuburan-kuburan masajida ingkang dadi pira-pira masjid. Walaqad ra'aita, lan yakti temen ningali sira min sighatil hadis, sanging teksnya hadis, lafale hadis. Adzalikan udu'aka ala zalika ing atase mengonolah an-nahyu mau. Siddatan nahyi, kelawan bangete larangan-larangannya keras. Wal mubalaghah lan banget-bangetake fi tahdzirin dermeden dekke minal ikdam sanging melakukan ala hadzal amal ing atas ikilah pekerjaan. Kala ngendikan sapa al ulama. Wa inna manaha, angin mesti nglarang sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ittikhadzi qabrihi, saya dadekake kuburane Kanjeng Nabi. Wa qabri ghairihi, lan kuburane liyane Kanjeng Nabi, kuburan siapapun. Jangan dijadikan masjidan ing masjid. Khaufan krana khawatir minal mubalaghati, saking berlebihan mengkultuskan fi ta'zimihi, dalam memuliakan Kanjeng Nabi, wal iftitan lan kena fitnah bihi kelawan Kanjeng Nabi, terus dianggap koyo pangeran ngono. Warbama ada mongko terkadang nimbulake apa zalika mengkono mubalaghah mau ilal kufri maring kufur kama jaro, kama koyo hale koyo barang jaro wis lemaku berjalan apa ma likasirin kedue wong akeh minal umamil khaliyah, sayang umat-umat yang terdahulu.
Wa tatahaqqaq lan dadi nyata apa suratun nahi bentuk larangan anhu sange ittikhadil kubur masajid. Wa ayyushadda lawan yen to dibangun faqal qabri ana dhuwure kuburan masjidan ing masjid. Aja kuburane dhuwure dhewe masjid ngene. Fayusbihu mau dadi apa ma barang haulal qabri ana sekitare kuburan musallan ing tempat salat bidzalika kelawan mengkono-mengkono yusyad mau linnasi kang manusa. Au bi ayu sallallahu go gamane terus gawe salat apa indal qabri ana sandinge kuburan wa ayat takhidan wa ayut takhadha itu dadake apa kubur masjidan ing masjid. Nah mungkin barangkali jadi kayak makbara injing Nabi, ya, makome injing Nabi di tengah-tengah masjid. Itu masjidnya telah dibangun dulu. Ya, Masjid Nabawi itu sudah ada dulu. Memang Masjid Nabawi dibangun mepet berbatasan dengan daleme injing Nabi. Lah terus Nabi wafat, Ibunda Aisyah dalam Ibunda Aisyah mau dinggoni makbara, ngoten lho. Jadi bukan menjadikan apa jenenge masjid makbara tidak, tapi apa jenenge makbara yang ada dijadikan masjid tidak, tapi makbara itu muncul ya di rumah yang itu di luar masjid. Nah, dalam rangka perluasan masjid. Karena makbarah ini adalah milik pribadi, sifatnya kok Sayyidatuna Aisyah, milik pribadi beliau dan keturunannya. Maka tentu penggusuran itu, misalkan mau digusur, dipindahkan, itu ya harus seizin pemilik. Ya, karena tidak memungkinkan, ya sudah membeli tanah sekitarnya, terus sisa itu sudah dari masjid kabeh. Lah, persis di makomnya tidak dijadikan masjid. Ada nih kejadian di Madinah itu. Jadi bukan masuk dalam kategori menjadikan kuburan sebagai masjid, tidak. Jadi daleme Bunda Aisyah masih utuh ya semono kuwi. Ora diganggu-gugat, tidak untuk masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ulama utai hale para ulama fi hukmihim dalam mulai mutuske hukum al ulama ala salat ing atase salat indal kubur ana sanding kubur iku baina muharrimin antarane wong sing ngaramake wa mukrihin lan makruhake waladina utai wong kalu kang padha ngendikake sapa ladin bil karaha kelawan kemekruhan iku saddadu padha bangetake ngono sapa aladin biya kelan makruh yang sangat biya kelan karoha. Anda mataku nalikane ana apa as-sholatu salat ilal qabri iku ana kuburane. Au bi ajakuna tegese kelawan yen ana apa kuburane iku bainal musolli antara wong sing salat wal qiblat lan qiblah. Walakinnaha tetapine as-shalah iku sahihatun sah ala kulli hal. Li annal hurmata krana kesakten meka haraman iku la tastalzimu. Ora mengakibatkan ngono apa al hurma al butlana yang berkebatalan. Fayakunu mongko ana apa hukmuha hukume shalah di belakang kuburan Kanjeng Nabi iku ka hukmi shalah kaya dene hukume shalah fil ardul maghsuba ing dalem bumi sing dikosok. Wala ngendikan sapa Imam Nawawi walam mahtaja. Lagi wis dibahas ya, ternyata. Lan semangsane butuh sapa sahabat ridwanullah utai ridwane Allah ku alaihim muga tetep ing atase sahabat. Butuh wa tabi'un dan para tabi'in generasi setelah sahabat. Ila ziyadati maring nambahi jembare masjid bi masjid Rasulillah ing dalam masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haina kasura ing dalam nalikane dadi wakeh sapa muslimun. Wam tadat lan jadi melebar apa ziyadatu tambahane
ila an dakhalat tumeka yen to mlebu apa buyutu ummahatil mukminin oma-omae ibu-ibu orang mukmin itu garwa-garwa Nabi fiha ing dalam apa jenenge ziyadah tambahanmu wa min dalaliku termasuk ziyadah hujratu Aisyah utai kamare ibunda Aisyah radhiyallahu anha madfanu Rasulillah yonggon di apa di kubure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi lan dua sahabate Rasulullah Abu Bakar wa Umar ya Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Banau moko padha bangun ngono sapa sahabat lan tabi'in alal qabri ing atase kuburanmu. Khitanan ing pagar, akhirnya dipagari. Murtafi'atan ingkang dhuwur, mustadiratan ingkang bunder. Haulahu ana sekitar kubur mau. Li Allah ya zuhara singko ora nampak fil masjid ing dalam masjid. Li Allah ya zuhara supaya ora nampak apa kubur iku fil masjid masjid. Fa yusalli moko salat ilahi maring kubur sepal awamu awam. Wa yu'addi lan timbulake ngono apa ne yusalli ilahi mau ilal mahzur maring sing dilarang. Summa bano nuli padha bangun sapa sahabat lan tabi'in mau. Jidara ini ing dua apa jenenge dua tembok meneh ala ruknail qabri ana ujung-ujungnya kubur asimalaini kang bangsa utara karone wa harrafuhuma lan padha ngenggoake ngono sapa sahabat tabi'in huma ing ruknail qabri mo hatta takoya sehingga bertemu ngono apa jidara ini mo hatta tamakana sehingga ora memungkinkan sapa ahadun seseorang min istiqbalil qabri sing madhep kuburan. Jadi itu tembok rapet lah gambarannya, jadi seorang tidak bisa disebut menghadap ke kuburan. Khamisan yang terkaping 5 syu'uruhu apa yang dirasakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa halaitain Nabi ku yu'ani lagi merangguli sapa Rasul sakratul maut ing sakratul maut wa inna satuna kita iku lanastati yakti mampu sapa kita an nudrika ing to menemukan sapa kita syu'urahu ing rasane Rasul perasaane Rasul wa malan barang kana wis ana apa ma iku kodin sarafa temen apa jenenge madhep ilahi maring ma apa tafkiruhu pemikirane Rasul wa hammuhu lan keprihatinane Rasul fitil kasaati ing dalem kono saat mimma sang barang karena wis nyebut sapa ingsun faqad ra'aina maka temen ningali sapa kita annahu saat menika kelakuan baina makana ing dalem antarane wis ana sapa annas iku mustafina padha berbaris li sholati fajri yaumil isnain. Ya Allah, jadi beliau menguatkan pendapat Rasulullah wafatnya di Senin ini. Ada riwayat saatnya di hari Selasa. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi saat fajar hari Senin pagi waktu salat subuh wong do baris salat subuh. Idzan nalikane kana nas mustaqfinau bisidril madrubi kelawan aling-aling yang dibikin ala hujrati Aisyah ta ing atase kamare Bunda Aisyah hujrah. Wonten sing bertanya, apa bedane hujrah karo hurfah? Hujrah iku kamar. Biasa kamar. Tapi kalau hurfa itu untuk kamar yang di lantai 2 ke atas. Jadi yang lantai bawah tidak bisa disebut hurfa. Nah hujrah semua kamar bisa disebut hujrah. Tapi kalau hurfa khusus untuk kamar yang di lantai atas. Lantai 2, 3 seterusnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Waduk kusyifa hali temen terbuka ngono apa asitermu. Aling-alingi terbuka. Wa barazalan muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miwaraihi sanging belakang asitermu. Fanazara maka nuli ningali sapa Rasul ilaihi maring sahabat sing lagi do baris salat subuhmu. Wa hum halate sahabat iku fi sufuh fi shalat dan barisan salat. Summa tabassama nuli mesem sapa Nabi yabhaku hale gemujenge ora gemujeng ngakak mboten. Ya pokoke Nabi nak gemujeng sithik ngono. Hatta nakasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga mundur sapa Abu Bakar. Abu Bakar kena ngimami ning ngarepan. Terus mundur. Weruh Nabi itu langsung mundur. Burung-burung mulai takbir nggih, langsung mundur. Ala aqibihi ing atase tungkae Abu Bakar mundur. Riyasilah supaya tumeka sapa Abu Bakar as-safa ing barisan. Barisan makmum saf pertama. Imam terus mundur di barisan pertama. Krono, wah ini Nabi berarti sakit ngimami iki ngono. Husnudzane sinten Abu Bakar. Wa kadalan meh-meh sapa nasu menungso. Iku kita wis takbiratul ihram niki pun nggih. Iku ayyuf tanu yento terganggu sapa anas fi salatihim minum salate anas. Mahwae mereka gembira, arep gembor alhamdulillah apa piye melihat Nabi muncul. Farahan krana gembira bihi kelan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinnahu tetapi Nabi ku asyara awa isyara sapa Nabi ilahi maring anas. Biadi kelan astane Nabi. An atimmu tegese padha nyempurnakno sira kabeh salatakum ing salat. Tolong dilanjut aja salatnya. Nganggo isyarat tangan. Summa dakhala badane iku nuli mlebu sapa Nabi al-hujrata ing kamar kembali kamarnya Bunda Aisyah mau. Wa arkhala nutup sapa Nabi nglembrehake as-sitra ing penutupe. Lakot kana yakti temen ana apa tafkiruhu pemikiran ing Nabi menjelang ajal yo. Idan nalikane kejadian wau iku munsharifan hanya tertuju tilka sa'ata ing dalem mengkono waktu mau pemikirannya tertuju ila ummatihi pada umat Nabi wa ilama tan maring kondisi saya kunu bakal ono iku alaihi ngatasi mapo halhum keadaane ummatihi mimba di sayang sakwuse Rasul wa innaka lan sak temene sira iku la tasyuru yakti ngrasake sapa sira min nazratihi sayang kilatan penglihatan Nabi melihat sesaat mau albasimati kang mesem penuh ridho bahagia ila ashabi maring sahabat-sahabat Rasul wa hum hale utawi ashab iku yaqifuna padha ngadeg sapa ashab khasyiin hale padha khusyuk kabeh baina yadayillah ana ngarsane Allah taala hal Allah bi ma'nal hubbil azim kelawan arti cinta yang besar yufidu yang melober apa al-hub bihi sebab niku wau al-hub mau apa fuadu Rasulullah hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahum untuk para sahabat betapa cinta Rasul pada para sahabatnya sampai mesem dengan sedikit tertawa senang balik wa innaka lan sak temen sira iku latajidu yakti bakal menemukan sapa sira bibtisamatihi ing dalem meseme Nabi mazharan ing penampakan lima maring barang kana wis ana apa ma iku yakhfiqu membikin berdetak bihi kelawan ma apa qalbu jantunge Nabi
detak jantung Kanjeng Nabi min hubbihim saking mencintai mereka para sahabat wa du'a lan ndongake apik lahum kanggo sahabat wa tawajjuhan memperhatikan ilahi maring sahabat. Laqad arada yakti temen wis ngersakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi abi demi bapakku wa ummi lan ibuku ai fidai menjadi tebusanku wa utai Rasulullah wa halika Rasul iku yamurru lewat sapa Rasul melewati sapa Rasul bi akhir daqaiqi umrihi kelawan akhire detik-detik kehidupan Nabi pada detik-detik terakhir Allah Rasulullah menghendaki ayat azawada yang mencari bekal sapa Nabi min ashabihi sayang sahabat-sahabat Nabi ridwanullah ta'ala ridwane Allah ku alaihim atas ashab bi akhiri nazarihi kelawan melihat yang terakhir menunjukkan betapa cintanya beliau pada para sahabatnya dan beliau sendiri bikin bekal dengan melihat itu akan tenang beliau menghadap Rasulullah, menghadap apa? Allah Subhanahu wa taala. Bahwa tugas tablighnya sebagai Rasul telah dilaksanakan. Wa ayat ma'inna lan yanto dadi tentrem sapa Nabi setelah melihat sahabatnya khusyuk salat menjadi tentram beliau ilal haqqi menuju Allah yang maha benar. Allazi taraka wis ninggalake sapa Nabi hum ing sahabat alaihi ngatasé al-haq mau wal hidayah lan petunjuk allati arsyada kang wis nuduhake sapa Nabi hum ing sahabat ilaha maring al-hidayah fa'ara mongko memperlihatkan hu ing Nabi sapa Allah minhum sayang sahabat ma ing kondisi tobat menjadi ridho menjadi senang bilan ma apa nafsu hatine Nabi hatinya menjadi senang meninggalkan dunia dengan rasa senang sahabat wis do taat memegangi Islam wa qarrat lan menjadi adem lahu kanggo Nabi apa ainuhu matane Nabi mata Nabi juga menjadi tentram dingin ridho banget maksudnya hatta ghalaba sehingga ngalahake apa kondisi senange melihat sahabat sing apik rapi do jamaah salat apa zalikal masyhadu mengkonlah kejadian mau bisa mengalahkan alamal mauti ing rasa sakit dari kematian asariyata kang apa jeneng menjalar fi jasadin Nabi baghalaba mongko ngalahake ngono apa zalik ha ing alamal maut. Jadi sehingga rasa sakit itu tertutup oleh rasa senang melihat para sahabat itu. Wa idzan lan nalikane kaya mobil bisri kelawan bunga wa sururan gembira wa ridho lan ridho yatfahu muncul apa kullu zalika sekabehane mengkono al-bishr as-surur ar-ridho ala wajhi ngatasé wajah Nabi saking ridhone wajah ngantek nampak berbinar. Lah karena berbinarnya itu sahabat salah paham. Dikira lah iki Nabi arep pun maras iki berkembang baik untuk sehat. Padahal bersinarnya wajahnya Nabi mau krono senenge melihat situasi sahabat do jamaah salat subuh mau. Hatta khuyila sehingga di khayalake li sahabat di kedua sahabat apa annahu sa'atun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kodok nasyato temen wis berkembang sapa Nabi berkembang membaik min auja'i sang sakit-sakit Nabi wa ufiya lan wis diwarasake sapa Nabi min alamihi saking kerepotane lara mau walakinnahum
Tetapi ini sesungguhnya sahabat iku ma'arafu ora padha ngerti sapa sahabat bahwa itu berbinarnya wajah itu perpisahan. Perpisahan karena senang, ridho melihat para sahabat jamaah subuh kados niku. Annahu yang satumne ila akhiran, mereka tidak tahu kecuali pada akhir-akhir. Annahu satumne rasul iku innama waqafa. Ang mesti ngadeg sapa rasul yang zuru hal ini ngali sapa rasul. Ilaihi maring sahabat tilkan nazrata kawan mengkonah peninggal liang qaliba supaya kembali sapa rasul biha kelawan nazrah mau ila sakratil mauti maring sakratil maut. Wahia hali utawi nazrah mau iku akhirul lauhatin akhir dari lembaran kehidupan beliau tusajjalu yang ditulis apa loha bi zihnihi ing dalam atine rasul limasyhadi ashabi kanggo apa jenenge penampakan para sahabat-sahabat rasul sing do lagi salatmu bal wa ummati balik untuk umat Rasul kulliha ya sekabehane ummati kaitakuna supaya ana apa niku mau lauhah mau ya lauhah iku al ahda al baqi perjanjian yang abadi bainahum antarané sahabat lan annas kabeh wa bainallah lan antarané Allah azza wa jalla walati ora takuna supaya ana apa niku lauhah mau iya al-lauhah iku al-hamzatu merupakan titik ngono wae al-wasilatu yang nyambung baina lahzatil wada'i antaranya apa jenenge saat perpisahan li ummati maring umat Nabi di dunia dalam dunia titik penyambung walahzatul istiqbalan saat pertemuan laha maring apa jenenge ummatihi mau fil akhirati dalam akhirah. Nah, ini seperti titik pertemuan. Jadi kalau kamu baik seperti itu hei sahabatku, aku akan tersenyum dan aku ridho. Seperti nanti kamu di akhirat yang seperti itu, aku akan ridho. Aku tunggu kalian di Telaga Kausar untuk minum di sana nanti. Pas ngene mahsyar kok bakal ketemu dengan Telaga Kausar. Yang Telaga Kausar itu nak wis minum air Telaga Kausar, la yazma'u abada. Orang tidak akan merasa dahaga lagi, tercukupi kebutuhannya. Itu akan nanti Rasulullah menunggu di telaga itu tadi ala haudhihi yang atase telagane Nabi al-Maud yang dijanjikan telaga Kautsar. Jadi seorang muslim ning dunyane sahabat mau diridhoni ning akhiratnya seperti itu akan ditunggu di telaga Kautsar. Walaqad sya'at lan iki temen berkehendak apa hikmatullah hikmah Allah ayyakuna yen ana apa hadzal masyhadu ikilah penampakan terakhir sekali menjelang ajal Rasulullah dengan senyumnya itu huwa ya hadzal masyhad iku as-shalat delalah Allah menghendaki titik terakhirnya itu salat itu berarti benar-benar tiang agama ngoten nggih mulane nek digugahi dibel aja malah ditutupi kupinge kumpil mah tutupi kupinge. Dikena bel towangi jenggirat terus kancane digugahi ngoten. Ngerti ana azan bareng kancane digugahi. Ora sekulino ngono kuwi subuh tangi tetep tangi ora iso ora tangi. Sekulino bangkong ya tangi tutupi meneh kupinge. Jadi sebenarnya tradisi dibiasake kebiasaan. Karena biasa ringan orang terasa berat sama sekali, tidak biasa baik. Kagune wong sing ora biasa, wah berat sekali itu, padahal biasa. Wa sya'at lan berkehendak apa iradatullah taala, antakuna yen ana apa salat subuh mau, iya ya salat iku al ahdal akhir,
masa terakhirnya. Faya akhil muslim, maka wahai saudaraku muslim, al-ahdal ahda, ai ilzamu padha netepono sapa sira, al-ahdal ahda ing perjanjian-perjanjian atau masa-masa terakhir dari Rasulullah itu. Allazi faraqat kang misahake ngono apa al-ahd mau alaihi ngatasi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahda allazi faraqat kok ngono se faraqat kang wis misahake ngono apa iradatullah ngono wae alaihi ngatasi al-ahd Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa halate rasul iku radin ridho. Rasul sangat senang melihat para sahabat do berjamaah sholat subuh. Wa huwa halate rasul iku radin ridho ya tabassamu hale mesem sapa rasul. Terus anu nggih ganti. Iki kudune ana siji sing ilang ngono iki. Mosok ora ana penutupe. 508 ora anu iki. Ora terkopi. Ya wes kita masuk khilafah, khulasah khilafah. Ana sing kitab asline. Lho. Oh ya wes. Ya iku berarti saat terakhir niku ngoten nggih. Sekarang kita memasuki zaman kekhalifahan. Khilafah itu mengganti. Khalifah pengganti asal usulnya. Mengganti dalam kepemimpinan, bukan mengganti dalam kerasulan atau kenabian. Memimpin. Khalifah itu artinya pemimpin. Mengganti kepemimpinan. Khilafatu Abi Bakrin Siddiq. Ijtama'as jadi bersepakat sapa al-muslimun, orang-orang Islam fi saqifati Bani Sa'idah. Dalam saqifah Bani Sa'idah. Ba'da wafati Rasulullah sa'usai wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tasyawaru lan padha bermusyawarah sapa al-muslimin. Piman ing dalem wong yang bagi yang sayukya apa ayakhlifah yang menggantikan sapa man. Menggantikan Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qiyadatil muslimin ing dalam memimpin orang-orang Islam dari ayati umurihim lan menjaga urusan-urusan mereka wa ba'dal mudzakarati lan sa'usai musyawarah wal mudawalati lan sanging tukar pendapat wasti'radi ta'ifatin lan memaparkan satu kelompok minal iktirahati sayang piro-piro proposal, katakan iktirahati proposal ataupun usulan-usulan ijtamaat jadi menyatu apa kalimatuhum kalimat itu pendapatnya al-muslimun jami'an halis sekabiyane ala ayyakuna ing atase yen to ana apa awwalu khalifatin khalifah pertama di Rasulillah kanggo Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ba'di sayang sause Rasul iku khalifatahu pengganti jadi khalifah Rasul yo penggantinya Rasul bi sholati ing ngimami salat bil muslimin karena orang Islam ayyama maradin dan dina-dina wafate Rasul sakite Rasul dan Nabi ridho Abu Bakar untuk jadi imam salat berhari-hari katakan ketika beliau sakit keras itu masa orang ridho untuk memimpin yang lain. Di saat sholat ada tiangnya agama. Bismillahirrahmanirrahim ayyama maradi wa siddiqahu lan orang yang dipercaya Rasul al-akbar yang terbesar. Sampai Rasulullah mengatakan orang yang paling bisa dipercaya dalam soal keuangan, dalam soal
amanah. Pernah Rasulullah berbicara begitu. Adalah Abu Bakar. Bahkan beliau itu kalau sudah muni itu tenan. Jadi ketika beliau menyatakan saya akan mendampingi jenengan berhijrah. Pokoknya jenengan Nabi tak akan wis kono jenengan badhe hijrah riyen. Abu Bakar tidak, saya akan mendampingi jenengan. Ternyata tidak hanya mendampingi, menyiapkan A sampai Z. Menyiapkan rutenya, menyiapkan orang yang akan itu. Dan nanti istirahat dulu, transit dulu di Gua Sur. Siapa yang akan mengirim makanannya selama di Gua Sur? Siapa yang akan membawa perbekalannya? Ontanya disiapkan di mana? Ternyata Abu Bakar semua menyiapkan A sampai Z itu. Itu orang yang benar-benar. Ketika peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa banyak sekali. Orang lain masih tidak mikir Abu Bakar, kau benar. Wa mu'nisahu lan mong sing gawe tentrem atine Nabi fil ghari ing dalam gua Hira. Gua Sur. Gawe seneng atine kena dijak rembugan. Padahal sebetulnya Abu Bakar sendiri sing di Gua Sur itu ngawatirke. Iku ora ngantek kecekel piye. Gua Sur itu gua sing pendek banget. Tapi nek ana wong gelem inceng-inceng kon dhuwur, ketok sing jero kuwi. Saking gua niki ora terlampau dalem. Abu Bakar yo ngerti wah iki bahaya iki. Tak sampai inceng-inceng. Ternyata orang inceng-inceng. Gara-gara baru melihat di atasnya itu ada anyaman mangga. Apa? Laba-laba. Jadi delala laba-laba itu yo apik men lho. Jeneng Nabi masuk lagi teko dekne ngono. Terus dianyam laba-laba, nganyam di rumah di pintu masuk gua itu. Lah karena ada anyaman laba-laba dan masih utuh, nek ana wong mlebu kan kudune rusak ngono. Cara perhitungane orang-orang yang mengejar Nabi kafir Quraisy. Ternyata ora. Wong itu Nabi masuk terus laba-laba teko terus dianyam. Lagi kafir Quraisy teko, wis nyaman komplit. Ya, ada saja sababiyae kalau Allah ingin menolong Nabi dan Abu Bakar. Dan itu ketika itu Abu Bakar sedih. Lah sampai turun ayat la tahzan innallaha ma'ana. Hai Abu Bakar, jangan kau bersedih. Sesungguhnya Allah bersama kita. Pertanyaan buat orang-orang yang menghina sampai mengkafir-kafirkan Abu Bakar, memurtadkan beliau. Ayat Al-Quran la tahzan innallaha ma'ana itu ukiran mutiara itu di dalam Al-Quran. Dan ukiran itu Al-Quran itu sampai yaumil qiyamah kebenarannya. Jadi tidak mungkin orang yang disebut di dalam Al-Quran innallaha ma'ana la tahzan kok kemudian jadi murtad itu contoh mustahil gitu. Sebab kalau itu dianggap mungkin, kalau begitu Al-Quran tidak benar dong pada ayat itu. Kok sampai diukir dalam Al-Quran? Maka di sini ayat itu sudah membuat kita mantap bagi ahli sunnah ini. Sudah itu pilihan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Masa orang diukir dalam Al-Quran la tahzan innallaha ma'ana. Rasulullah mengatakan idzaqul bisahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Sewaktu Rasul berkata untuk sahabatnya Abu Bakar dan disebut sahib. Sahib itu saudara bagus, kawan bagus. Orang yang disebut sahib oleh Al-Quran dimurtadkan. Bagaimana bisa nalar? Gak mungkin dong. Anda boleh memilih Sayyidina Ali, menganggap Sayyidina Ali lebih apa? Lebih hebat Abu Bakar. Tapi jangan mengatakan Abu Bakar sejelek itu.
Nah, peristiwa yang dahulu ya, Umar itu dongeng Sayyidina Ali juga Abu Bakar. Ya Sayyidina Ali akhirnya jadi khalifah juga kok. Meskipun keempat. Ya wes dua-duanya kita cintai, kenapa sih? Kan lebih enak. Lah hakikatnya piye? Urusannya Gusti Allah nah hakikat. Tapi kita melihat zahirnya ayat itu mantap lah. Idz yaqulu li sahibihi, sewaktu Rasul berkata kepada sahibnya, indah sekali. Belum la tahzannya itu. Baru sahibnya saja itu sudah indah sekali. Wis ra mungkin, Mbok. Kita ditarik ke sana tidak bisa. Mencintai dua-duanya oke. Mencintai Ali Abu Bakar. Lah saking hati-hati nih Imam Syafi'i itu moh beliau. Diajak musyawarah memperbandingkan utama mana Abu Bakar dengan Ali. Beliau enggak kersa. Aku terlalu kecil untuk menghakimi beliau berdua. Tawaduk kayak Imam Syafi'i kan enak kita. Wis teko wong loro dikusnuzoni kabeh tak wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sidqan wa mu'nisahu fil ghar Abu Bakrin hiya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Walam yakun lan ora ana iku li aliyin kedua Ali radhiyallahu anhu apa ra'yun mukhalifun, pendapat yang membedai di hadzal ijma'. Kesepakatan itu tidak ditentang secara zahir oleh Sayyidina Ali. Barangkali ada orang mengatakan mungkin Sayyidina Ali dalam musyawarah itu tidak berani. Itu kamu malah melecehkan Sayyidina Ali. Ciri seorang mukmin shadiqul iman itu tidak takut menyatakan pendapatnya kalau dia yakin pendapatnya benar. Itu ciri seorang mukmin shadiq. Kalau kamu mengatakan Sayyidina Ali takut untuk menyatakan pendapatnya, aduh, kamu justru bukan mencintai Ali, bukan menghormati Sayyidina Ali. Itu malah merendahkan martabat Sayyidina Ali kalau kamu mengatakan Sayyidina Ali takut. Seperti ada yang mengatakan, aku Abu Bakar apa Umar iku dipek mantu Sayyidina Ali, putrine yang namanya pun Ummu Kulsum dipek garwa karo Sayyidina Umar. Padahal Sayyidina Umar luwih sepuh timbang Sayyidina Ali. Jadi apa mertuane luwih enom tinimbang sapa mantune. Mantune Sayyidina Ali. Sayyidina Umar ku mantune. Ummu Kulsum dipek bojo karo Sayyidina Umar. Mereka juga menjawab orang-orang yang terlampau itu tadi membenci. Itu juga karena Sayyidina Ali takut kepada Sayyidina Umar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustahil Sayyidina Ali takut kepada manusia. Ciri waliullah itu tidak takut kepada manusia, takut kepada Allah. Masa sampai anaknya dipek bojo karo digarwa Sayyidina Umar oleh. Nggih. Masa di dalam musyawarah itu kalau memang itu barang mungkar misalnya, beliau tidak protes dengan dalih takut. Sayyidina Ali takut terus ngono gini. Malah orang yang menganggap menilai Sayyidina Ali takut dalam berbagai peristiwa penting itu justru melecehkan Sayyidina Ali kalau menurut saya. Orang mungkin Sayyidina Ali takut begitu. Memang waktu pembaiatan Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, beliau itu agak mundur, tidak segera. Agak segera. Ya memang antara Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar dengan ibu garwane Sayyidina Ali, putrinya Nabi Fatimah, itu ada selisih pendapat di dalam apakah barang yang miliknya Rasulullah itu boleh diwaris apa tidak oleh keluarganya. Dan itu ada permasalahan tersendiri antara antara Fatimah, ya, Sayyidatuna Fatimah dengan Sayyidina Abu Bakar. Ada perselisihan sedikit dalam pemahaman itu. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa ta'akhuru mubayatihi, utawi ora cepet-cepete mundure oleh membeat Sayyidina Ali lahu maring Abu Bakar iku kana ana apa ta'akhur iku li amrin krana ana urusan ya ta'alaku yang terkait apa amrin bil khilafi lagi antara kelawan ana perbedaan ala riwaqa'a kang terjadi ngono apa khilaf baina Abi Bakrin wa Fatimah antara Abu Bakar dan Fatimah radhiyallahu anhuma min ajli mas'alati mirasiha sang arah masalah kewarisane Fatimah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada sebidang tanah yang itu diklaim oleh Ibunda Fatimah, Sayyidatuna Fatimah itu harusnya waris dan beliau mendapat oleh Abu Bakar tidak diberikan dengan dalih ada riwayat bahwa nahnu ma'asyiral anbiya la narisu wa la nurah. Yang hadis itu tidak diakui kebenarannya oleh Ibunda Fatimah. Jadi terjadilah perselisihan. Nah, ketika perselisihan itu sedang hangat, ya Sayyidina Ali oleh apa jenenge nunda membeat Abu Bakar ya bisa dimaklumi toh. Ya njogo perasaan bojo barang, tapi tetap beat akhirnya. Walhamdulillahirabbil alamin.